bakunzi twama dusangira ijambo ry'Imana mu kigana igihe c'impemburo ndabaramukije amahoro ya Kristo. Ijambo dusanga ari mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Luka igice ca 2 umurongo wa 25 gushika 32. Luka igice ca 2 25 gushika 32 handitse ngo kandi muri Yerusalemu hari umuntu yitwa Simeyoni, uyo yari umuntu agororotse kandi yubaha Imana. Yararorereye guhumurizwa kw'Abisirayeli, Mpwemu Yera yari kuri we. Yari yarabwiwe na Mpwemu Yera ko atazopfa atarabona Kristo umwami Imana. Ajanwa na Mpwemu mu rusengero, abavyeyi bajanye uwo mwana Yesu ngo amugenze nk'uko umugenzo we vyagezwe wari uri, aramwakira aramukikira ashima Imana. Ati databuja, noneho urasezeye musavye wa mahoro kuko wavuze, kuko amaso yanje abonye agakiza kawe ako wateguye mu maso y'amoko yose, kuba umuco wakira amahanga no kuba ubwiza bw'abantu bawe b'Abisirayeli. Imana ishimirwe ijambo ryayo. Mukundi uri kuradukurikira muri uyu mwaka wo guhanagurwa amosozi, ngomba ndakwarire inyifato y'abahanagurwa amosozi, inyifato abiteze guhumurizwa, yabiteze guhanagurwa amosozi. Bibiliya yatubariye ngo hari umuntu yitwa Simeyoni yararorereye uguhumurizwa, guhanagurwa amosozi, consolation. Uyu muntu yararorereye, yaragororotse kandi yarubaha Imana. Ibikurange mu gihe urindire guhanagurwa amosozi, ntihagire ikintu gituma uva mu gakiza, ntihagire ikintu gituma uva mu kwizera, ntihagire ikintu gituma ureka kubaha Imana ngo vyatevye, ngo vyagize gute. Ugumana umutima wo kugororoka imbere y'Imana n'abantu kandi no kubaha Imana. Imana ishimwe cyane. Ikindi, yari umuntu arongorwa na Mpwemu Yera. Kujanwa mu rusengero asanzwe ajanwa nta gitangaza, ariko kujayo uwo munsi arongowe na Mpwemu Yera vyaciye bimufasha. Ndakwinginze ku kazi ujako, kw'ishure ujako, mu gikoni aho ukorera, akazi kose ukora, uri umurongozi, ukorera abandi, ukoresha abandi, nambukijijwe urongorwe na Mpwemu Yera. Ivyo bizokwinjiza mu guhumurizwa kwawe, mu guhanagurwa amosozi kwawe. Urongorwe na Mpwemu Yera, ube sensible, utege ugutwi, ntupfe kugenda. Ariko ushobora kugenda mu rusengero uko vyama agahusha, ariko kubera yemeye kurongorwa na Mpwemu Yera vyamwinjije mu kintu ca gatatu abantu biteze uguhumurizwa inyifato yabo. Yabonye ivyo abandi batabona, yabonye aho abandi babona uruyoya, we yabonye inyishu. Ndakwinginze ngo mu vyo uri kuracamo ntukengere ibikiri umushuzo nk'uko ijambo ry'Imana ritubarira, ntukengere ibikiri bito bito. Wizereye amamiliyoni ukaronka uduhumbi dukenye, ushima Imana. Haleluya. Urabe hirya y'ivyo uti Imana ni inyubako nini y'amabuye menshi itangurwa n'ibuye rimwe, n'urugendo rw'ibirometero vyinshi rutangurwa n'intambuko imwe. Haleluya. Iyo rero ufise ayo maso abona ivyandi batabona, urashima Imana. Ikigira kane, urashima Imana. Haleluya. Wewe witeze guhumurizwa n'Imana, nawe utararonka inyishu, ugira umutima ushima. Haleluya. Paulo na Sila naho utari bwace, naho atari bwave mu ibohero bari bafungiwemo, mu vyakozwe n'igice ca 16 bashima Imana. Ivyo bituma Imana nayo ibahanagura amosozi batabara. Ugira uyu mutima wo gushima Imana. Mukundwa, ndakwifurije kugira uyu mutima, kugira inyifato yabiteze guhanagurwa amosozi. Ikindi, uvuge amajambo y'ukwizera. Yari gushaka kuraba uruyoya akavuga ati ewe kibondo, ewe iki, ariko wamuravye aca yatura amajambo, oh haleluya, y'agakiza, ye buvugishwa. Petero avuga ngo namwe muri abana bavugishwa. Sinzi uwundi ngira ni Paulo niwe yavuze ngo nawo n'abavuga mube nk'abavugishijwe n'Imana, mube nk'abaprofetiza, mube nk'abahanura, batanga ubuhanuzi, batanga profesi, batanga ubuvugishwa. Imana iguhezagire mu kwitega
ihumure, mu kwitega guhumurizwa, mu kwitega guhanagurwa amosozi, ugira inyifato nk'iya Simiyoni. Imana ikugire neza, Imana ikugenderere, Imana ikunezereze. Urakoze kudutega yombi, uragaheza gigo.